Ukanti ke silapha eZwelitsha ezone 1 kuward 41 njengokuba sibona ke ngaphandle kwelolo kugcwele abahlali bale ward beza ke bazovotela ukhansila wentando yabo. Ukanti ke njengokuba belapha abahlali baluvuyo kakhulu ngoba bafuna utshintsho lwenzeke kule ward yalapha eZwelitsha. Ukanti ke silapha ke eZwelitsha ukuze sibone okokuba olunyulo luhamba njani namhlanje. Ndicela imisebenzi, icrime inyukile nje kungenxa yemisebenzi engaphumiyo. Imisebenzi mayeke ukuphumela abantu abanye, abantu abathile nabathile nalapha emisebenzini. And akho msebenzi unoze wenze into ephucukileyo umsebenzi wenyanga ezintathu. Akho nto uyenzayo ngenyanga ezintathu. Ngeza nyanga ezintathu salambile. At least umuntu makanikwe noba unyaka for ukuphangela. Siyabacela okhansila esibavotelayo mabasitrite ngokufanayo. Iminqweno yam nandilulutsha ingaske inkokheli esizawuphuma nayo apha ibe inkokheli ezakwazi ilandele imfundo zethu, umuntu angenzi into ethandwa nguye. Silapha namhlanje uArtham size kuzikhulula malunga nomuntu esifuna into makasiphathe kula ward 41 yaseZwelitsha ukuthi nawube khona kwenzeke ngokwenkqubo beqhutywa ngayo nalo bephethe ngaphambili bekhona elapha naye nalo uzathi abe khona uzawuthi aphathe eminqweno yethu sinqwenela into kokuba kwenza asebenze ngokwemvisiswano njengoba bekhona ngaphambili besenza imisebenzi ebonakalayo. Nangoku ke silapha nje sixananazile silindile kubhizi phangaphakathi eholweni silindele bona ukuthi bathi bagqibe phangaphakathi sizokwazi ukungena sibeke unqi kule choice umuntu anqwenela ukuthi makabeke kuyo. Ngokweminqweno yethu nakwemivuyo nangakwimincili sinqwenela into kokuba ezi elections zanamhlanje sinqwenela zibe free and fair, zihambe ngokwendlela ebalulekileyo, zihambe ngokoxolo kuvisiswane, ibe yinto nje emandi nowinileyo kucelebrate kunye naye ngokwendlela ebalulekileyo, anikwa amandla, anikwa ispirit sokokuba makabuyele ebantwini azosebenza kunye nabantu. Ndiyabulela inkosi kakhulu. Namhlanje silapha eOrtham Hall apha kwaZwelitsha. iANC isoloko iqhuba inkqubo yayo yento kubana ifuna ukonyula okanye to select candidates ezawuthi zibe zi-candidates ze-ANC kwi-local government elections. Now this is the culmination of lo process leyo ngoba iANC izise abagqatswa bayo kwi-community yaseZwelitsha okanye yalapha kwa-ward 41 ukwenzele i-community ikwazi ukuvuma okanye ingavumelani nezigqibo ezithathwe yi-ANC. So abantu baphume ngobuninzi babo besithi bazokonyula okanye bazoxhasa abo bababona into bana bakulungele into kubana bangazi inkokheli zalapha kwa-ward 41. Xa begqibile apha i-ANC izawuthi icalculate i-votes ezo zithe zakhona. Now ba-4 abagqatswa okanye 4 candidates that were nominated from the branch general meeting of the ANC. Kodwa aba bantu balapha banalo ithuba lento kubana bangathi asibafuni bonke aba bagqatswa baziswa kuthi iANC, bazikhethele ababo abagqatswa abangabahlali balapha kwa-ward 41. Kodwa ke besingekava ingathi ikhona into enjalo, ingathi abahlali basakholiwe ngaba bagqatswa banikwe bane, kangangokuba ke ngoku ubabona bengena nje bayazikhethela ngokunokwabo through a secret ballot into kubana bangaba bafuna bani, ngoba asifuni kubekho umuntu intimidatewayo okanye umuntu okhonjwa esweni athreatenishwe, kodwa umuntu makazikhethele ngokunokwakhe into kubana kwaba bagqatswa bane bakhoyo ngaba yena ubona ingangubani onokuba inkokheli ephume izandla apha kwa-ward 41 eZwelitsha. I-results sawuthi namhlanje xa kuphela ubusuku banamhlanje ngoba isitishi esi kufanele siyavala phaa ngo5:30 emveni koko kubalwe, kodwa ke xa sijonge inani eli labantu abalapha singangavali ngelo xesha, kodwa bonke abantu kwafuneka bangene ngaphakathi apha eholweni ukwenzela ubana baqhubekeke bavote bagqibe. Bazawuthi immediately xa begqiba ukuvota sikhawuleze ke ngoku singene kule process yento kubana kukhawuntwe ii-votes. Sawuthi silala okanye sivuka ekuseni ngomso ibe i-ANC isichazela into kubana ngubani na umgqatswa wayo ozawuya kolonyulo siya kulo. Ndingu-Anathi Khave
kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndisezwelitsha.